Ten Dešank, ta rečna šula Dešank, započat je bil v Białej Górze, a potom je přišla do Dešanka jako daleko, jako kubanišćo za funkcionárů, za všech možných, za vúčerjov a tak dále. Żeby oni serbsku reč nauknili. Delnoserbsku wiedzą, nie? Delnoserbsku wiedzą. No i z tej delnoserbszczynu, wszak ja te problemy nie miałem, a kajsi, że tam od tych mi nikt nie może się niczego pokazać, co jest to też pokaz, że w tom, so nidom tedy, gdyż ja sam tam zapoczął, je przyszł Bero dla toho przewożka tej podniatej celiny zworana nowina. Ty to możesz, a ty to czynisz. No i takie to potem szło.